Legado el mia vercaro. Saluton, cae bonvenon al nova eldono de Legado el mia vercaro. Mi estas Jochen, cae en ci tiu canalo mi parolas Esperanton, la internazian pontlingvon. Imitbando alfa. Hodiau vi audas la unuan parton. Difino. Lau Wikipedio imitbando estas la nomo por musicbando, kiu cefe imitas, tie estas recreas pezzoin de aliai plejparte conatai bandoi. Antauludo. Ci tiu musico tuŝas vian koron, ĉu ne? Sophia diris, post ciam si cae Flora suspiris plurain foion, dum ili auscultis la cantoin de lasta tempe successa bando. Yes, estas bonege, consentis Flora. Mi tre ŝatos recrei tion musicon. Ĉu per via violoncello? Ne, mi nun havas elektran basgitaron por ludi popularan musicon. Krom via violono, ni bezonas nur drumiston kaj gitariston. Eble ni povas peti Barbaran kaj Ginan, kiuj cantas kun ni en la lerneja ĥoro. Bone, ni faros, cae ni bezonas skriban musicon, precipe la harmonioin, por profludi cune. Yes, vi pravas, mi jus comences ausculti la melodion por recrei la violonparton, do mi probable povos aldoni la harmonioin. Bone, vi estos nia banda directisto, cae chef cantistino. La bando estas creita. La aliae du knabinoi, Barbara la drumistino, cae Gina la gitaristino, tui entusiasmigis. Ni povas profludi en mia celo, Barbara sugestis. Tiel mi ne devas treni miain pesan drumon. Cae por ni aliae gi ne estas tro malproxime, aldonis Gina. Sophia, kiu verkis la notoin cae harmonioin per orelo, tui estis acceptita kiel banda directisto. Unue, ciu practicus sian parton individue cae de nove auscultis la cordon de la bando, kiu ili volis recrei. Dum siae semainae bandprofludoi, ili monitoris sian progresson. Gis post quelcae monatoi ili cessis progressi. Eble mi faris tro da eraroi scribante la notoin cae harmonioin, Sophia laute pensis. Ciu ocase ni besonas helpon de iu aliae. La aliae consentis. Vi pravas, al kiu musicisto ni povos nin turni, sen riski esti ridindigitai por nia ideo. Mi pensis pri mia samclassano Adamo, kiu estas bonega pianisto, diris Sophia, consentante preni la taskon. Do, vi volas recrei la musicon de ci tiu fama exterlanda bando, ĉu ne? Adamo demandis, ca inter ciu homoi al mi vi directas vin? Yes, certe, kiel ne? Vi estas la sola knabo, kion mi tiom ŝatas, ke mi petas lin helpi min, kaj en miaj okuloj vi estas bonega musicisto.
Mi ne scias, ĉu vi ŝatas ĉi tion muzikon, sed vi certe povas elekti la melodiojn kaj harmoniojn, ĉu ne? Estas bone, Sofia, nenia kialo por ekplori. Ankaŭ mi ŝatas vin, kiel bonan homon kaj bonan kantistinon. Kaj ĉar vi ankaŭ ludas violonon, vi povas esti la virino de miaj revoj. Nun vi mokas min, Adamo, mi estas nur murfloro, pri kiu neniu revas. Pasendjare vi eble estes murfloro, kiam vi portes dentoĝustigilon, kaj multe tro grandajn okovitrojn, sed hodiaŭ vi estas memcerta juna belulino. Ho, ĉu vi pensas, kial miaj gepatroj neniam diris tion al mi? Ne gravas tiel longe, kiel via koramiko diras ĝin al vi. Bedaŭrinde mankas koramiko en la pejzaĝo, do prefere ni revenu al la temo, la skriba muziko de ĉi tiu konata bando. Jen mia provo skribi la notojn kaj harmoniojn, kaj jen la kodo de la bando. Mi ne bezonas la kodon, mi konas la muzikon parkere. Kaj via partituroj estas bonegaj, nur kelkaj eraroj tie. Ne nur vi estas memcerta belulino, sed vi ankaŭ estas bonega muzikistino, vere alloga kombinaĵo. Ne rakontu al mi stultaĵojn, Adamo, mi ne kutimas al tio. Vi prefere diru al mi, ĉu vi pensas, ke ni povas rekrei ĉi tiun muzikon. Ĉiuokaze mi ŝatus ĉeesti vian profludon, se tio ne ĝenos vin. Tute ne, precipe, ĉar vi volas prezenti ĉi tiujn titolojn iam. Bone, mi prenos viajn manskribitajn partiturojn, typos la notojn en mian programon kaj alportos la printaĵon al via profludo venonsemajne. Fakte, Adamo povis transdoni la unuajn presitajn notojn la sekvan matenon antaŭ lecionoj. Sofia attendis kun siaj amikinoj kiel kutime, kiam Adamo venis al ili. Saluton, karaj, li salutis la kvar bandanojn. Mi certas, ke vi ĉiuj povas legi muzikon. Jen via unua titolo. Ĝi estas perfekta, kiel vi faras tion, miris la kvar knabinoj. Tio estas muziknotacia programo, nutrita per la dezajnoj de Sofia, Adamo klarigis. Sed mi skribis neniujn ritmojn aŭ basliniojn, respondis Sofia. Ĝi estas eta donaco por laboremaj knabinoj, Adamo ridetis. Multan dankon, diris Sofia, kaj riverencis kiel virino. Do mi revidos vin ĉe Barbara por nia profludo, ĉu ne? Estis plezuro, kaj ĝis baldaŭ. Adamo adiaŭis kaj ankaŭ riverencis, sed kiel viro. Daŭrigo sekvas, eble venontan sabaton. Dankon, jen ĉio por hodiaŭ, kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu miajn venontajn filmetojn. Ĝis!